Nie spodziewałam się, że to może mieć na mnie taki wpływ. Myślałam, że sobie lepiej z tym poradzę. Przekraczanie granic jest nieprzyjemne. I było mi strasznie niedobrze i strasznie zimno. I chciałam krzyczeć i chciałam płakać, choć wydawało mi się wcześniej, że nic mi nie jest. Srela. Nie wzięłabym drugi raz udziału w czymś takim. Jest to bardzo rozwalające emocjonalnie. I stwierdzam, że reaguję tak jak na prawdziwy hejt, trochę śmiechem, ale to jest takie trochę ukryte. Jest troszeczkę taka maska, że na początku się zaśmiewam, a potem robi mi się po prostu przykro i powtarzalność co niektórych rzeczy, które były w trakcie tego performance'u. No doprowadzała mnie do takiego stanu, że koniec, ja już nie chcę więcej, nie chcę tej powtarzalności. A to się dzieje. Hejt jest, hejt będzie i będzie ta powtarzalność. I no było mi przykro, było mi smutno, byłam też wkurzona, zła, mimo że to robili ludzie, których znam. Może to też miało jakby jakiś wpływ większy. Wzięłabyś w czymś takim jeszcze raz udział? Chyba nie. Faktycznie były takie momenty, że to wydawało się śmieszne. Zaraz potem byłam strasznie wkurzona i miałam ochotę po prostu ścigać te osoby, które robią te wszystkie rzeczy. Potem przychodził strach. Wydaje mi się, że to nie jest łatwa rola, żeby przekroczyć takie granice, bo to są fizyczne granice. Łatwiej się je przekracza jednak w internecie, kiedy sobie siedzimy wygodnie w fotelu i możemy napisać wszystko i wydaje nam się, że po drugiej stronie jest nie wiem, jakaś sztuczna inteligencja, która nie ma emocji, która tego w żaden sposób nie odczuwa, nie bierze do siebie. A tutaj ta granica została przekroczona, więc domyślam się, że to naprawdę nie jest łatwe. Chyba nie zdecydowałabym się na taki performance jeszcze raz. Było super. Świetnie się czułem w tej roli. Wymyślaliśmy kolejne chamskie i kolejne wredne rzeczy, które zrobimy dziewczynom. Czułem, że to jest dobra zabawa. I nagle padły magiczne słowa. Akcja, zapaliło się czerwone światełko. I okazało się, że to wszystko, co przed chwilą było zabawne, nagle stało się bardzo stresujące i takie niewdzięczne do wykonania. Nagle zabrakło osoby chętnej, która wyjdzie pierwsza. Zostałem wypchnięty i totalnie nie wiedziałem, jak mam się zachować. Nie było to przyjemne uczucie, szczególnie, że widziałem na przykład, jak dziewczyny trzęsą się już z zimna, jak są przerażone i nie podoba im się to, co robimy. Dużo łatwiej byłoby to zrobić, gdyby dziewczyny siedząc miały zasłonięte oczy i nie wiedziały, kto im to robi. Ale to zupełnie byłoby bez sensu w tym momencie, bo nie o to nam chodziło. Chcieliśmy przekazać i pokazać coś zupełnie innego. Więc wiedziałem, że ona na mnie patrzy, a ja wiedziałem, że muszę wysypać jej na głowę cały talerz makaronu. Tutaj uczestnictwo też dla nas nie było takie proste, bo to było przekraczanie własnych barier jakichś psychicznych. My mieliśmy bezpośredni dostęp, a ludzie w internecie nie czują tego, że komuś robią krzywdę, nie czują tego. Oni myślą, że idzie to w nicość, nie dotyka do danej osoby. Różnica jest taka, że my się umówiliśmy, że tak zrobimy i widzimy się i wiemy, kim jesteśmy, no mniej więcej, a ci ludzie w internecie mogą pozostać całkowicie anonimowi.